Bienvenido a tu plataforma YouTube, la primera plataforma aquí en el suroeste de la Florida. Hoy con nuestro segmento en blanco y negro, sí, en blanco y negro, hablando de todo lo que ha acontecido en la semana. Antes de empezar, quiero darle las gracias a todos los televidentes que me han escrito. En nuestro canal, que se han suscrito a nuestro canal, YouTube canal, a raíz de todas las denuncias que hemos sacado acerca de una entrevista que estuvo ahí. La entrevista lleva 7 años, esa entrevista que la había hecho la periodista María Elvira Salazar a el general Rafael del Pino, del cual nadie se dio cuenta de que el general le había quitado responsabilidad en los ataques de Bahía Cochino a Fidel Castro. Y él, personalmente, de su boca, dijo, su frase fue: nosotros la ejecutamos. Es decir, señor general, porque usted me ha mandado varios mensajes con varias personas y me ha recibido varias llamadas diciéndome, las cosas no fueron así, él no quiso decir eso. Déjeme explicarle. Cuando a usted, María Elvira, le pregunta sobre Bahía de Cochino, usted dice estas palabras: María Elvira, la única acción que tuvo Fidel cuando Bahía de Cochino fue coger un teléfono y llamar al Estado Mayor y decir, bombardea los barcos y disparen con los aviones. Esa es una orden. Eso fue lo único que usted dijo que hizo Fidel Castro. Y automáticamente usted dice, nosotros, escuche bien, general, usted dice, nosotros la ejecutamos. Es decir, usted se está refiriendo a usted y a su unidad, que era la unidad de aviación. Cuando usted dice nosotros la ejecutamos, está diciendo de que usted fue partícipe de esos bombardeos y de derribar esos aviones y esos barcos que fueron cuando Bahía de Cochino. Es decir, yo no estoy diciendo, general, déjeme explicarle para que usted no me mande más mensajes con las personas que usted me haya mandado mensajes o amistades de ustedes que lo estiman y lo quieren. Yo a usted en ningún momento lo he incriminado. Simplemente yo me baso por una entrevista que usted le dio a María Elvira hace 7 años atrás, que nadie se había percatado de que usted se autoincrimina, porque usted dice nosotros, cuando usted dice nosotros, la ejecutamos, usted está diciendo de que usted y todo su grupo, es decir, la unidad militar en la que usted estaba, la unidad militar de la aviación, ejecutaron la acción. Usted se declaró culpable, señor general, no me mande más mensajes, pero usted podía haberlo aclarado. Ahí mismo, haberle dicho, sí, fue un error, perdón. María Elvira le dice, usted no se arrepiente de ser tan eficiente. Oye la palabra que dice María Elvira, eficiente. María Elvira es otra que yo no entiendo cómo tú le vas a decir eficiente cuando tú sabes que mataron, bombardearon, murieron personas que eran americanos de la Brigada 2506. Usted le está diciendo eficiente a una persona y él te dice, no, yo no me tengo que arrepentir de lo eficiente que fue. Es decir, usted bombardeó, disparó, mató personas y usted dice que ella le pregunta si tú, que lo eficiente que tú fuiste. Mira que ella lo está reconociendo, que fueron perfectos lo que hicieron. Y él dice, no, yo no me tengo que arrepentir de eso. No, de eso yo no me tengo que arrepentir. Yo de eso no tengo que arrepentirme porque estábamos en la guerra. Yo dije, no les quepa duda, ahorita vienen los que bombardearon las avionetas en manos a rescate y van a decir, no, perdón, nosotros recibimos una orden porque habían unas avionetas que pensaban
de que iban a bombardear Cuba y nosotros recibimos la orden que disparamos y las bombardeamos. Y nosotros nos acogemos al plan federal. Y aquí después, cuando nos entrevisten, dice, nosotros la ejecutamos. Oiga, señor general, usted dice, nosotros la ejecutamos. ¿Qué pasa? Usted está aceptando un crimen de lesa humanidad. Escuche bien, porque ahí murieron muchas personas bombardeadas, disparados por los aviones, por usted. Porque usted dice nosotros. Cuando usted dice nosotros, usted está junto con ese grupo. Analiza el video. Fidel Castro de en Playa Girón, la única dirección que tuvo de grabación fue la siguiente. Llamó por teléfono, Carrera, hunde los barcos y tumba los aviones. Carrera, patria o muerte, comandante. ¡Pam! Ya. Esa es toda la estrategia militar de Fidel. Y ahí todo lo demás quedó por nosotros, que ya nos habíamos preparado, bueno, y qué pasa sin él, así que hasta dónde llegamos, las posibilidades que tenemos, todo. Y ahora se arrepiente, ¿verdad? Se arrepiente ahora de haber sido tan eficiente. No me arrepiento porque yo lo hice de verdad, de corazón, pensando que estaba defendiendo a la patria contra una invasión extranjera y estaba dispuesto a morir. General, créeme que usted tiene que salir públicamente a pedir un perdón y a rectificar eso que usted acaba de decir. Usted tiene que pedir perdón al exilio, a esa familia, a todos estos héroes que fueron a Bahía de Cochino para liberar a nuestro país Cuba de esa represión de esas personas, que incluyo a mi familia, ¿ok? Que ellos tenían un ideal, que fueron por un pensamiento, por un ideal de buscar la libertad. General, yo no le voy a seguir más, pero como he recibido tantas llamadas, como he recibido tantos mensajes de personas que se han quedado, que no sabían, pero ¿de dónde tú sacaste eso? Ahí no hay nada editado. Ahí todo está tal cual como fue la entrevista que le hizo la ahora congresista María Elvira Salazar, en aquella época periodista, ¿cómo fue? Donde María Elvira no le dice nada, María Elvira sigue la entrevista, pero no la para y le dice, usted tiene que por obligación pedir perdón a esas familias de las cuales usted y su grupo bombardearon, dispararon y asesinaron. Escuche, general, era muy simple. Perdón, exilio de Miami. Perdón, familias. Perdón, héroes de Miami, del exilio. Punto. Era todo, general. Eso era todo. Yo no voy a seguir calentando, pero ahí está. Observen el video. Ustedes determinan si estoy yo mal o lo que estoy diciendo es lo correcto. Aunque usted esté bajo un plan federal, usted tiene que salir. Y si el gobierno federal lo está a usted diciéndole que no, entonces ahí se ve un problema. Porque tiene que salir a pedir disculpas. Punto. Ahora, vamos a cambiar de tema para salir de general. Ahora hay otro que se quiere convertir en general. El general quiere postularse a querer ser el general de Miami, el boss de Miami, el mayor, el alcalde, y se quiere postular. Ale. Oye, yo te tengo tremendo aprecio, compadre, pero de verdad que hay cosas en la vida con las que tú no puedes jugar. Y estás jugando con una cosa tan importante como es la alcaldía de la ciudad de Miami. Primero, déjame explicarte. Para tú ser alcalde de una ciudad en los Estados Unidos, usted tiene que hablar inglés. Y usted demostró cuando llegó Trump, que lo entrevistaste, que a ti te tuvieron que hacerte la traducción, porque usted no sabía ni decirle buenos días, Trump. Entonces, ¿cómo tú vas a engañar al pueblo de Miami a decirle que te vas a postular cuando usted no sabe ni decir good morning? ¿Qué pasa? Ya para de estar engañando y estar mintiendo, brother. Tú sigues ahí. Ya tú no sabes cómo, ya tú no sabes lo que vas a hacer para engañar aquí a las personas de Miami.
Usted se hizo ciudadano, pero usted no sabe ni hablar ni una flauta en inglés, compadre. Que tú sabes, a ti se te ha visto en los programas tuyos. Usted ha tratado de hablar en inglés y usted habla el inglés charrapiateado, machucado, con dos frases. Usted no puede hacer una oración en inglés completa. Yo ni sé cómo te dieron la ciudadanía, porque usted no sabe ni hablar inglés, usted no sabe nada de los Estados Unidos, usted no sabe inglés. Entonces, ¿cómo usted? Y no es discriminación, porque usted va a ser el primer alcalde con dos traductores, Mario y María Elvira. Esos van a ser tus traductores. Mario, ¿qué está diciendo? Good morning, how are you? No, te están diciendo esto. Yes. María Elvira, ¿qué es lo que me está diciendo? Porque usted no sabe hablar inglés. Usted no sabe hablar inglés, ¿cómo va a tirarse, a postularse para una alcaldía de un país del cual usted no conoce el idioma? Ya, ¿hasta cuándo? Paren ya de mentir, paren ya de estar. Oye, ustedes han cogido de verdad que la política y todo esto para relajo con ustedes, de verdad. Yo me quedo sorprendido. Ahora dijiste que era de la CIA y que un agente de la CIA, que la CIA te está pagando. Compadre, un agente de la CIA nunca va a decir que es de la CIA, porque es una... Oye, tú sabes lo que tú estás hablando. La agencia más importante, secreta que tiene los Estados Unidos. Y tú vas a decir que ellos te van a financiar a ti. Oye, compadre, oye, compadre, tienes que parar, la verdad que tú tienes. Sigue con los artistas, sigue con la jodedera de Cuba, porque para ti eso es una joda. Sigue con eso, que ese es el negocio. Cuba, que sabemos que es un negocio. Sigue con eso. Pero tú decir aquí públicamente que vas a pensar a ver si la gente te dice que sí para postularte. ¿Postularte de qué? Usted no sabe. Mira, tú quieres que te haga la prueba. Si tú quieres, te lo hacemos público. Yo te doy una hoja para que usted lea un documento en inglés y usted no lo sabe leer. Entonces, ¿qué documento tú vas a leer? Nada más que Jayalía en español. La gente que habla en español, yo soy el alcalde de las personas que hablan en español y los inglés. Pare, ya no hay flema. Ya. Para de estar mintiendo, compadre. A usted nadie le ha dicho las cosas así. O nadie tiene los timbales para meterse contigo, que de decirte para engañar a la gente, para de burlarte de nosotros aquí. Para ya, brother. Tienes que parar. Eso es burla. Estás burlándote de todo el mundo. ¿Qué 8 cuartos candidato? Usted no puede ser candidato porque usted no sabe hablar inglés. Punto. Un funcionario público de los Estados Unidos tiene que hablar la lengua natal del país. ¿Cuál es la lengua natal de aquí, de los Estados Unidos? Inglés. Punto. No hay que estar más. No hables tanto. Y te voy a decir algo. Porque ahí María Elvira dijo, a ti nadie te toca. Tú eres esto. Compadre, ni el presidente aquí está expuesto por arriba de la ley. Aquí nadie puede ir por arriba de la ley. El día que te hagan una investigación y te investigue y te hagan un caso o un proceso, ningún político aquí puede tocar, porque la ley, nadie, ni el presidente de los Estados Unidos puede estar por encima de la ley. Eso está en la Constitución. Entonces, compadre, ¿qué es lo que están hablando ustedes aquí? De verdad que yo me quedo frío con las cosas que ustedes hablan. Ustedes hablan sandeces, una tras otra. Dicen cosas que toda la gente, a mí me parece que el grado intelectual que hay aquí en Miami, de verdad que el coeficiente está bien bajo para creer todas las sandeces que tú estás diciendo. Porque son sandeces, mi hermano. Una persona con un poco de conocimiento, de razón, sabe que lo que tú estás es jodiendo, que te estás burlando aquí de la gente, que es un show lo que estás haciendo. Y la gente se cree, oye, se va a postular de alcalde. ¿De qué alcalde? Si usted no puede leer ni 4 palabras en inglés. Lo demostramos. ¿Sabe cuándo te lo demostramos? Cuando entrevista a Trump, usted no podía decirle nada a Trump. Nada, no podía decirle nada. Todo te lo tuvieron que traducir porque usted no podía hablar en inglés. Entonces ahora va a decir, yo voy a postularme para alcalde de Miami. Está bien.
Eso está bueno. Vamos a hacerte la prueba. Coge aquí una página, léela en inglés. Ya, para acabarte, para quitarte la careta. ¿Tú quieres que te hagamos eso? Dale ese reto. Sal con una hoja entera hablando en inglés. Yo estoy aquí. Así es que vas a hablar, porque no sabes hablar inglés. Usted se hizo ciudadano, volado, coronate. No me voy a meter en eso. Pero usted no sabe hablar inglés. ¿Qué documento vas a leer? ¿Qué documento vas a hablar? No, tú no puedes hablar nada. Tú no sabes tener una comunicación en inglés. Para que ahora tú vengas a decirle aquí a la gente, no, yo voy a postularme y aquí se va a acabar todo. ¿Acabar qué? A ver, ¿acabar qué? ¿Acabar qué? Te dije que te metas con los grandes. Ahí están los poderosos. Métete con ellos. Olvídate de la alcaldía. Métete con ellos así como tú estás. A ver si de verdad usted es un cuarto bate. No lo vas a hacer. ¿Sabes por qué no lo vas a hacer? Porque primero tú no vas a ser alcalde. Eso es muela y muela. Eso es para otra gente. Eso es que te lo crea. De verdad que la mente está bien. Mira, no tiene mente. El que te crea a ti esa falacia, ese sueño, esa ficción que tú te has hecho en tu noche y en tu finca, diciendo que tú vas a ser alcalde, eso te lo crees tú nada más. Eso es mentira. Eso es mentira. Eso es por gusto. Ay, a la gente que te siga la muela esa, eso es por gusto. Pero tú, compadre, si usted lo puede hacer sin ser alcalde, si usted no dice que tienes un grupo de abogadas, métele para arriba, caña, a los grandes. Y ya, se acabó. Si aquí no hace falta tener un puesto para hacer acciones contra el gobierno cubano. Ah, no, tenemos que llegar a la alcaldía. Por favor. Ya está bueno ya estar mintiendo y estar cayendo la mentira aquí a todo el mundo, compadre. Oye, de verdad que te has pasado, brother. Mira que yo hablo contigo y nos escribimos y te digo, dale, compadre, cógela suave. Y tú sigues ahí, y es ahí. Ahora la cogiste con el Tiger. Vamos a cancelarle el concierto al Tiger. Oye, contra el Tiger, porque el Tiger, ¿qué te ha hecho el Tiger? Ir a ver a su primo. ¿Qué te importa a ti si fue a ver a su primo? ¿Cuántas veces fuiste tú? Nadie te dijo aquí nada. Ah, no. Ahora sí, porque yo soy el libertador. Compadre. Primera, déjame decirte. Y esto se lo voy a decir a Bobby y creo que se lo voy a dar con mucha educación porque Bobby es amigo mío. Bobby, creo que no tenías que haberle cancelado el concierto al Tiger. Creo que el Tiger se merece mucho respeto de todos nosotros. Porque el Tiger fue primero a la tumba de su madre. Escucha, la tumba a ponerle flor a su madre. Ese hombre perdió a su madre y a su padre ahí. Y nosotros los estamos acribillando a una persona porque fue a Cuba. Pero ¿cuántas personas aquí no han ido a Cuba? ¿Cuántos artistas de Hollywood no han ido a Cuba? ¿Cuántas veces no fuiste tú, Otaola, a Cuba? ¿Y quién te acribilló? Nadie te acribilló. ¿Qué te dijeron la gente? Nada, bacán, fuiste a ver a tu familia. Una cosa es ver a tu familia y otra cosa es que tú le cantes al gobierno cubano. Mira la diferencia. Y ahora le han hecho una campaña a ese muchacho que no puede cantar, cancelado concierto. Bobby. Coño, yo te tengo tremenda admiración, bro, de verdad. Te tengo tremendo cariño. Pero hasta el otro día, tú ibas a Cuba también. Hasta el otro día, oye lo que voy a decir, y no había pasado nada, pero hasta el otro día, tú eras el representante de Leoni Torres cuando Leoni vivía en Cuba. Oiga lo que estoy hablando, porque yo fui uno de los que te contraté fecha y te cogí fecha para traer a Leoni. Cuando tú lo trajiste aquí, yo lo traje al estadio para que lo vieran 5,000 personas. Entonces ahora vamos a atacar al Tiger. ¿Por qué? ¿Quién te atacó a ti, a Leoni Torres? Nadie te atacó a Leoni y tú eras el representante de él aquí en los Estados Unidos, viviendo él en Cuba. Oigan lo que estamos hablando. Coño, Bobby, tú eres el dueño de Flamingo.
tú eres el dueño de Flamingo. ¿Qué problema hay de que el Tiger tú le canceles la fecha? ¿Por qué? ¿Qué ha hecho él? Dijo viva Fidel, dijo viva Raúl, dijo viva Díaz Canel. Él no ha dicho nada de eso. Ese muchacho no ha dicho nada. Simplemente necesito oxígeno. Esto me da oxígeno. Oxígeno. Fue a la tumba de su madre. Fue a hablar ahí con los restos de su madre. Cada cual tiene un pensamiento. Y puede ser, yo no lo quiero afirmar, pero puede ser de que haya tenido un resguardo o algo que él tenga que poner ahí delante de la tumba de su madre, porque cada cual tiene su creencia religiosa. Entonces lo estamos atacando porque fue a la tumba de su mamá a poner flores. Señores, pero ¿qué es lo que, en qué nos hemos convertido? ¿En qué nos hemos convertido? ¿Qué tipo de personas nos hemos convertido nosotros que nos estamos atacando a los unos y a los otros que vivimos aquí en Miami? Porque vamos a ver a la familia de nosotros en Cuba. Pero, señores, eso, les voy a decir algo de todo corazón y con toda humildad y con todo respeto les voy a decir. Eso nos demuestra que nosotros no podemos hacer un cambio en Cuba. Porque somos iguales que ellos. La única diferencia que aquí hay Coca-Cola. Estamos haciendo un papel de la democracia, pero estamos con el chi de Cuba, CDR Cuba. Todo el que vaya a Cuba hay que denunciarlo. Todo el que va para Cuba hay que denunciarlo. Si vas a ver a tu tía hay que denunciarte. Pero entonces, ¿qué es lo que estamos? ¿Para qué nos fuimos de Cuba? Si es lo mismo. La única diferencia es que esto tiene Coca-Cola y jamón y pan con bistec. Ya, es lo mismo. Ustedes mentalmente han hecho una represión contra los mismos que residimos aquí en Miami. Ustedes saben lo que es dañarle la carrera, querer dañarle la carrera al Tiger porque fue a ver a su primo, porque saludó a Yomil, porque saludó al otro. ¿Qué te importa que vea a quien sea? Él no se ha parado ahí con Díaz Canel. Él no se ha sentado con Díaz Canel a decirle, Díaz Canel, tú eres mi presidente. No, él no ha hecho eso. Pero aquí hay que cancelarle los conciertos. ¿Por qué? Porque fue a Cuba. Señores, estamos enfermos de verdad. Fidel y Raúl Castro nos enfermaron la mente aquí a todos nosotros, indiscutiblemente. Eso es indiscutible, no hay otra cosa que se pueda decir. ¿Hasta cuándo vamos a despertar y vivir en democracia y saber qué cosa es la democracia? Que cada persona pueda pensar diferente y podamos convivir juntos. ¿A cuándo vamos a acabar de darnos cuenta qué significa la palabra democracia? Que tú tienes un pensamiento y que yo tenga otro, pero podemos convivir iguales. Aquí no, aquí hay que tener un solo pensamiento, el que digas tú, el que diga el líder. No, tú eres el líder y si tú tienes un pensamiento que se te va por al lado del mío, voy para arriba de ti. Oye, mi hermano, pero entonces tú estás igual que Fidel Castro. Tú estás igual. Oye, tú no puedes pensar, los americanos son unos gusanos. Si tú piensas diferente, entonces tú eres un gusano. ¿Qué te importa a ti el que piense diferente a ti? Para eso vivimos en la democracia, donde hay muchos partidos, que cada cual se une al partido que le dé la gana y piensa como le dé la gana, porque vivimos en democracia. Democracia, libertad de pensamiento. Escuche, para que ustedes, eso que te sigue, que parece que no han ido a la escuela, libertad de pensamiento. Tú piensas a tu forma, yo pienso a la mía. Vivimos en el mismo país. Punto. Eso es diferente en Cuba. En Cuba tú tienes que pensar como piensan ellos. Pero ustedes están viendo esto lo mismo. Estamos viendo esto aquí es lo mismo. Tienes que parar. ¿A ti qué te importa que vaya a ver a su primo? ¿A ti qué te importa que vaya a ver a su abuela, a tu tío, a tu hermana, a su primo? ¿Qué te importa? Ahora la cogiste con December, porque December dijo lo que dijo. Oiga, compadre, yo verdad que yo me quedo sorprendido, A ti December no te hizo nada. Ya para ya.
No te hizo nada. Lesemer expresó lo que él sentía. Lo que estuvo mal es querer hacer una campaña contra ti, saboteando tu compañía. Ok, lo veo mal. Pero eso no valía para tú meter 3 años y 4 años de demanda. Y decir, ahora me tienes que pagar, porque él a ti no te afectó en nada. Él no afectó en nada a ti. Él no te afectó en nada. Simplemente, lo único que tenía que haber hecho de Lesemer era una disculpa hacia ti y punto. Aquí, si somos cubanos, ¿cómo no vamos a pisar las mangueras entre nosotros, brother? Ese hombre, el dinerito es para sus hijos, para su casa, para su familia. Ah, no, hay que quitárselo. En una demanda hay que quitárselo. Hay que quitarle lo que él gane. ¿Cómo tú vas a decir aquí, que lo dijiste en tu programa ayer, que Lesemer necesita público? Gente, compadre, Lesemer puede vivir de los 12 temas que tiene como regalía, con sus regalías, puede vivir fácil. Pues Lesemer, y no lo vengo a defender, él no es amigo mío. Lesemer tiene 12 temas que se han convertido en himnos a nivel mundial. Él puede vivir de esa regalía por el resto de su vida. Ya para ya de estar hablándole, inflándole a la gente que si Lesemer ahora está, que no tiene dinero, que se está muriendo de hambre. Ese hombre tiene sus canciones que él hizo su composición, que él las escribió. Él tiene regalías por vida, porque son de él. Y no tiene una, no tiene 2, no tiene 3, no tiene 4. Tiene más de 12 canciones que han ganado Grammy y están en el top de line a nivel mundial y van a quedar para la historia. Entonces no vengas a meter ahora a ese chamaco, a ponerlo como un estúpido, porque a mí me molesta que tú quieras coger a las personas que tienen talento y ponerlo como estúpido. Coño, brother, tú tienes tu talento, él tiene el suyo. Tú te ganas el dinero a tu forma, él se gana el dinero a su forma. Pero ahora no tenemos por qué nosotros quitarle el dinero a él y destruirlo como persona, porque no piensa igual, o porque no pensó igual, o porque quiso estar con los nietos de un comandante sentado. ¿Qué te importa a ti si estás sentado con los nietos de un comandante? ¿Qué tiene que hacer esos nietos? ¿Qué culpa tienen esos nietos de su abuelo? A ver, ¿qué culpa tienen ellos? A ver, vamos a hablar claro. Ahora yo tengo culpa por las cosas que hizo mi abuelo. Entonces, Sandro tiene la culpa por lo que hizo su abuelo. ¿En qué nos hemos convertido, brother? ¿En qué tú estás convirtiendo a la familia aquí en Miami, brother? ¿En qué tú estás convirtiendo a las personas en Miami de querer fajarse entre cubanos, llenarlos de odio? Tienes que parar, brother. Tienes que parar. Estás convirtiendo aquí a las personas en que, a que se odien unos con otros. ¿Qué pasa? ¿Qué te pasa a ti, brother? ¿Qué culpa tiene ese muchacho de su abuelo? Él no fue a la guerra, ni estaba en la guerra, ni tenía la edad cuando estaba la guerra. Pablo, tienes que parar, de verdad. Tienes que parar de crear odio. Parar de crear odio. Te lo he dicho 800 veces. Yo hablo bastante contigo, brother. Tienes que parar, mi hermano. Vaya, o tú vives feliz, o tú vives feliz con el odio. Tú vives feliz con el odio. Entonces, si tú vives feliz así, brother, estamos embarcados. Estamos embarcados. Porque Miami no va a tener un alcalde, primero, sin que hable inglés, y segundo, destruyendo a las familias cubanas, llenándolos de odio. De verdad que sinceramente, si eso es lo que tú quieres para aquí, para Miami, usted no va a poder salir nunca de alcalde de Miami. ¿Ok? Sinceramente, los dejo. Rectifica. Porque a ti te cuesta trabajo decir perdón. Pero la palabra perdón es muy sencilla. Perdón, sentirlo de corazón. Perdón, cubanos de Miami, perdón por llamarlo a ustedes inmigración del pan con bistec. Perdón, eso es lo que tienes que decir tú. Eso es lo que tú tienes que decir. Usted no lo ha dicho. Tú te quieres postular de alcalde y usted no has dicho todavía. Perdón, cubanos que yo les llamé inmigración de pan con bistec. Tú no lo has dicho. Porque usted es el tipo. Usted es el tipo. Padre, los hombres más grandes que usted
escucha, más canosa, que era un hombre más grande que usted. Ahí estuvo en un debate y se metió en un debate de tú a tú con sus enemigos. Pero cuando tenía que darle y hacerle el respeto, se lo daba. Porque ese era un hombre con principios que sabía cuándo usted tiene que darle un respeto al enemigo. Tú, ¿te importa? Fíjate de eso, que aquí, eso, lo otro. Esos que fueron al 1 de mayo, esos son mandados y obligados. Fueron 5, 6 y 6 millones de personas, pero todos fueron obligados. Todo para ti es obligado. Todo, compadre. Va a seguir. ¿Cuántas veces fuiste tú al 1 de mayo? A ver, ¿cuántas veces? En aquella época no existía teléfono ni cámara, sino si ponen cámara y teléfono te cogen unas cuantas veces. Yo te voy a decir las cosas como son. Yo digo la verdad. Yo a veces estaba hasta ahí al lado de mi abuelo. Porque de ahí terminamos y íbamos para la recepción. Yo no tengo que decir mentiras. Pero yo no lo tengo que negar. Yo no tengo que negarlo. Aquí todo el mundo lo niega. No, yo no. Yo nunca fui al 1 de mayo. Yo nunca fui a las cosas de la Guardia CR. Aquí todo el mundo lo niega. Aquí todo el mundo niega todas las cosas. ¿Cuál es el de negar? Yo no tengo que negar nada, papá. Yo lo que sí tengo que negar es que nunca he sido del ejército, ni militar, ni nada, ni he sido mala persona. Pero yo no puedo negar de dónde vengo. Yo no puedo negar quién era mi familia. Yo no lo puedo negar. En primera, porque cuando llegué, los servicios de inteligencia de este país fueron los primeros que se sentaron conmigo y me dijeron, ¿este eres tú? Sí. ¿Este eres tú? Sí. ¿Este es tu abuelo? Sí. ¿Este es tu familia? Sí. Bueno, gracias. Welcome, United States. Todo el que niegue las cosas, entonces la mentira de migración. Yo no tengo que negarlo. Yo digo las cosas como son. Te guste o no te guste, son así, punto. Pero yo vine a vivir en un país con democracia, no un país donde tú quieras entablar una dictadura de pensamiento, de ideología, que lo que tú digas es lo que hay que hacer. Estás equivocado. Esa no es la democracia. Tú tienes que estudiar un poco más lo que es la democracia. La democracia es que podamos convivir con libres pensamientos. Tú tienes, igual que la religión, cada uno es católico, uno es cristiano, otros son protestantes. Y hay que respetarlo, porque eso es lo que está en la enmienda de este país. Pero tú no te sabes las enmiendas, porque a mí me parece que tú no te las sabes, porque tú le has hecho una campaña aquí a todo el mundo. Todo nada más, cualquier artista que nada más que diga un hit, para arriba de él. Suspéndele concierto, que nadie más lo vaya a ver. Ese es el odio que has creado. Ese es el odio que tú has creado. Brother, date un respetón de verdad, mi hermano. Oye, mira que yo me siento y hablo contigo y tú y yo hablamos y hablamos por el teléfono, hablamos por WhatsApp. Oye, nosotros hemos tenido tremenda comunicación y yo te respeto y me río contigo de todas las boberías y todos los dicharachos, eso que a ti te sale. Pero, brother, da un respetón. Tú no puedes caerle arriba a cualquier persona porque tú no puedes ir. Ahora, porque tú no puedes ir, nadie más puede ir. Pero tú fuiste hasta el otro día, brother. Y nadie te dijo nada. Deja que hagan las cosas que ellos sienten. Tú no puedes ahora mismo tomar una acción con una persona porque fue a ver la tumba de su madre, a ponerle flores, a ver a su hija, a compartir con su primo. Ya ese para ti, ya ese es comunista. Ese es chivatón y ese quiere hacer cosas para que la gente vaya para el régimen. Mira tú el pensamiento. Él está hablando cosas buenas para que la gente vaya y vayan a gastar dinero. Mira tú, ese es tu pensamiento. Él no ha dicho nada de eso. Él dijo nada más desde el morro, estoy cogiendo aire en esta hermosa
en este hermoso país. Punto. Ya eso para ti está diciendo de que tienen que ir todo el mundo a ese país a gastar dinero. La gente va a ir, siendo tú el alcalde, no siendo tú el alcalde, van a ir a ver a su familia. Que tú no puedas ir. Tú no puedes bloquear a las demás personas que quieren ir a ver a su familia, a compartir con su familia. Da para allá, viejo. Para. Si aquí hay gente que son militares, oye lo que te estoy diciendo, que han matado, fusilado y no piden perdón y tú no le has dicho nada. Usted no le ha dicho nada a esa gente. Ahí tienes que tener 3 pelotas. ¿Por qué tú no se lo dices? ¿Por qué tú no lo dices a esa gente que están bajo protección federal? Hay que quitarle la protección. Dale, díselo, hazlo, vamos, para ver si es verdad tú, para ver lo que te va a decir Lincoln, para ver lo que te va a decir María Elvira. Oye, cuidado, ahí no te metas, con el general no te metas, cuidado que ese es nuestro general. General, y el general confesó que asesinó, bombardeó. Él dice, nosotros la ejecutamos. Cuando usted va a un juicio y a usted le mandan una orden de matar y usted bajo juramento dice, nosotros la ejecutamos, usted es culpable. Dale, tú no dices que tú eres tipo, dale, para ver lo que te va a decir Mario, a ver qué te va a decir ahí que te van a decir, qué te va a decir Díaz Balart. Cuidado, no te metas ahí, ese terreno es pantanoso. María Elvira te va a decir lo mismo, cuidado, vale, no te metas ahí. Eso, tus dos traductores, el traductor de inglés, la traductora de inglés. Ahí tienes tus 2 traductores. El único que va a postularse para Miami de alcalde que no habla inglés con 2 traductores. Lincoln y María Elvira. Ay, compadre, ya está bueno ya. Deja tu show. Señoras y señores, los dejo en nuestro programa Blanco y Negro y suscríbete a nuestro canal YouTube TV, dame un like, comparte, suscríbete a la campanita, ahí dale a la campanita para que te lleguen las notificaciones. Oye, yo no tengo compromiso con nadie, yo soy una sola persona, ¿ok? Acuérdate de eso, que yo soy una sola persona que me escapé hace 27 años de Cuba, para vivir en libertad, para vivir en democracia, no para que tú vengas a decirme lo que yo tengo que hacer, qué tengo que decir y a quién tengo que ver. Eso no va a pasar. Y si tú quieres, convoca a que aquí, frente a la isla, me hagan una campaña. A mí no me importa. ¿Sabes por qué a mí no me importa? Porque yo sí tengo aquí un mérito de escaparme 27 años siendo el nieto de un comandante. Tú hubieras sido el nieto de ese comandante y usted estuviera todavía viviendo allá. Hazme el favor, date un respetón. Los dejo.